Этнолидерын школжо. «Сеҥымаш мастаргудо» проект сеҥымашым конден. Интеллектуал увер рӱдерын проектше «Устойчивое развитие этнокультурного сектора» Россий кӱкшытан конкурсышто сеҥыше-влак радамышке лектын. Тыгай конкурс нылымше гана лийын да этнотемым вияҥдыше специалист-влакым иктыш чумырен. 600 наре йодмаш да 36 сеҥыше. Российын чыла гаяк регионжо гыч этнотематика йодышым тарватыше да тудым калык коклашке шарыше тӱнӧжын специалистышт да блогер-влак ушненыт. Этнокультур секторым вияҥдыме шотышто нылымше конкурсым иктешлымаш Москошто эртен да кок кече шуйнен. Тӱрлӧ номинацийлаште сеҥышым палемденыт да паша опыт дене пайлалтыныт. Калык-влак кокласе кыл аланыште эн сай практик-влак коклаште интеллектуал рӱдерын этнолидерын школжо «Сеҥымаш мастаргудо» проектше лийын. Кийыше кӱ йымаке вӱд ок тол, руш манна калык мут. Вот чынак, шып шинчет гын, пашам шке манна коклаштет гын, ыштет гын пашам, нигӧланат от каласкале гын, таче моткочак неле ончыко ошкылаш. Даже тиде вот кызыт миен коштмо гычын ме кутырышна, мутланышна, мутланымаште тыгай ой шоктыш, да. Таче мемнан пашана налеш 10% тиде мероприятие эртарымаш шке пашаже, да, а 10% манна освещение. Кузе ме тудым калык коклашке шарена. Сандене моткочак кугу рольым тиде модеш. Интеллектуал тӱвыра увер рӱдер социал илыш да национальный темылан кугу тӱткышым ойыра. Тыгак ресурс рӱдер семын пашам ышта. Лачак пытартышыже этнолидерын школжо «Сеҥымаш мастаргудо» проект дене пашам тӱҥалаш таратен. Тудо 2 тӱжем 15-ше ий годсек илышыш шыҥдаралтеш. Кок ий почела республикысе тӱвыра министерство шийвундо дене полшен, а тений шке вий дене ышташ шонат. Проект пашалан тӱрлӧ консультаций-влак эртат. А тыгай консультацийже эре гаяк лийын шога. Мый декем, шке декемат моткоч шуко еҥ лектын шогат. Интернет гочын, тӱрлӧ ВКонтакте, тӱрлӧ социальный сеть гочын возен шогат, мессенджер гочын, да, эре консультацийым пуаш логалеш. Тыгак лектыт, шкешт толыт. Тиде паша умбакыже шуялтеш. Потребность уло, калык йодеш, тӱрлӧ учрежденийлаште пашам ыштыше-влак тиде проект пашалан тунемаш кумылышт уло. Тачысе пагыт тидын нерген йодеш. Российысе регион-влак коклаште лияш, нунын паша опытыштым ончалаш да шке нерген палдараш кугу пиал. Этнотемым вияҥдымаште тиде тӱҥ ошкыл, манеш рӱдер вуйлатыше. Таче Россий мучко 36 ресурс рӱдер уло. Нунын коклаште интеллектуал рӱдер. Чыланат йӧратыме пашаштым шуктат, этнотемым калыкыш шарат. А тӱрлӧ конкурслаште сеҥымаш — тиде кӱкшӧ ак веле огыл, эше ончыко вияҥаш стимул.